Jah, onu Raivo, tule räägi, sul on midagi tunnistada meile. Mul on midagi rääkida. Kõigepealt üht imelist ja õnnistatud pühapäeva teile siin kõigile. Siin ja seal, kes on meil kuskil ekraanide taga. Ja see onu Raivo, siin üldiselt kõik kutsuvad mind niimoodi. Ja see nii öelda kutsung sai mulle omaseks minu viimasel töökohal. Ja väga meeldib, et see siin nüüd jätkub. Algas ta kuskil üle 20 aasta tagasi. Ja mitte sellest ei taha ma rääkida, vaid ma tahan rääkida just sellest, just nendest töökaaslastest, kes tollesse aega jäävad, ühe imelisest kohtumisest nendega. Nimelt sain ma juulikuus sõnumi. Lausa, et meie neli tuleme nüüd, teeme ühe kohvi kohtumise ja kutsume sinu ka. No väga meeldiv oma endise osakonna töötajad, naiste rahvad muide kõik. Ja ma hakkasin siis kuidagi sellele nagu mõtlema, et ma tahaksin, et see kohtumine oleks midagi väga erilist. Sest me oleme aasta nende 10 aasta jooksul, mis ma sealt ära olen, mõned korrad ikka kohtunud ka mõnega, ühega siin, teisega seal. Aga et midagi erilist peab toimuma. Ja kuna meil siin see seeria igapäevane missioon, siis ma tõesti hakkasin lihtsalt paluma ja me palusime ka siin enne, et see kohtumine saaks olema midagi erilist, midagi erinevat. Ja saigi palutud lihtsalt isa kätte, et kingi sina nüüd, see lükka kõrvale see minu arguse vaim ja täida mind oma julguse vaimuga. Ja samas, kui me kohtume, et siis sea sina minu sõnu, minu ütlemisi, et see ei teeks kellelegi liiga või oleks hoopis tüütu või eemale tõukav või midagi sarnast. Ja nii ta jäigi kõik tema juhtida. Ja nii me, selleks oli päris tükk aega läks, augusti 6 oli alles see kohtumine. Ja siis, kui see kohtumispäev kätte jõudis, selgus see, et jah, nendest neljast jõudis ainult kaks kohale. No midagi peal parata, ju siis ka see oli tema juhtimine. Nüüd on mul teise kahega veel kohtumine vast ees. Ja nii me siis kokku saime kohviku laua taga. Tavalised tervitused ja nii edasi. Ja siis, kui jõudis aeg kätte rääkida, siis ma ütlesin lihtsalt omas mõttes, et isa, nüüd juhi sina. Räägi sina minu, läbi minu. Mina räägin, aga olgu nüüd sinu sõna. Ja nii ma ütlen nendele kahele, et kas te teate, kes te olete? No pakuti välja, no sinu endise töökaaslased oleme ju. Ja no naiste rahvad oleme ja kõik on ju nii, jah, ma ütlesin, olete küll. Aga teate, kes te veel olete? Te olete erilised, imelised, kordumatu looja looming. Ja teadke seda, et Jeesus armastab teid. Ta tahab olla teie lähedal, teie kõrval, teie südametes. Teadke seda. Sest te olete talle väga, väga kallid. No nii, siis muidugi tänati mind ja kõike puha. Ja... No siis läks me koos viibimine nagu edasi. Ja nii nagu ikka kõigest juttu, mis kellegi ka, mis kus ja kuidas. Ja... Aga ikka kripeldas mul nüüd see vaade sinna, et kui me ju lõpetame millagi selle koosoleku. Ja mul oli pandud südamele, et aga palveta nendega koos. Kuidas kohviku laua taga. Ja mõni aeg enne seda kohtumist olin ma koos oma lähedastest sugulastega ja keegi neist sugulastest ka, noh, miski pärast tuli seal juttu nagu jõudu sees, et noh, mul on selline kohtumine ees ja mis just kavad mul on ja kuule, ära sa nüüd niisust palaga, nii küll tegema hakkad sa ka kohvikus seal palvetama kellegi ja mis sa ei näe oma neid häid sõpru enam üldse. No ma jätsin selle asja nagu mind juhib tema ja kogu lugu. Ja no, nii jõuabki meie see kohtumine nagu lõpupoolne paratamatult. Iga asi lõpeb ka siin meie koosolekul lõpevad.
Ja no, ja küll, kuule, nüüd meil läheb kiireks nendel kahel juba, et üks on muide Rakverest, ta pidi Rakverle tagasi sõitma ja hakkame nagu tõusma. Ja mingi hääl ütleb minu sees, las nad nüüd lähevad ja kogu. Ja samas teine hääl ütleb, aga ma andsin, ma võtsin ju sul targuse vaimu ära ja täitsin siin julguse vaimuga. Tegutse nüüd. Ja ma ütlengi neile, et mis oleks, kui teeme ühise palve. Ja ma panen ümmargune kohvikulaud. Ma panen oma käed siin laud peale. Ja kui need käed tulnud, te ei kujuta ette, mis tulne see oli. Ja siis me palvetasime. Kõigepealt ma tänasin muidugi isa nende armsate eest, selle imelise kohtumise eest. Ja et nüüd, kus me kõik laiali lendame taas, teadmata, mis sündmused, mis arengud meid see eest hoita ootavad, kas meile antakse sellist kohtumist veel siin? Me ei tea, me läheme laiali. Aga olgu sinu arv meid hoidmas, meid saatmas, meid juhatamas igal ajal, igal pool. Ükskõik, kui pikaks meie siinne rännutee kujuneb. Aga et see lõpeks kord seal sinu juures igavese rahu ja rõõmu ja armastuse allikal. Aamen. Kõik. Lõpp. Ei. See oli tol hetkel. Hetkeks oli see lõpp. Aga siis edasi. Ja siis me läksimegi laiali. Me läksime laiali, pidigi igaks minema oma teed. Ja kas teate, mis siis toimus? Siis toimus see, et ma elan seal samas praktiliselt kõrval. Ma läksin koju ja ma olin nii tühi. Niisuses mustas augus. Nagu oleksin ma ei tea, mille, mis hirmsaga hakkama saanud. Mis toimub? Ei saa aru. Ja ma pöördun isa poole ja ma ei saa siis ka mingit vastust. Ja see tunne ja jäigi ta mul nii sellel õhtul. Ja ma tõusen üles hommikul ja ma olen ikka sellises seisus. Mis siis nüüd valesti läks, mida ma õieti valesti tegin. Siis muidugi meenus selle sugulase ütlus ka veel ja et no kas ma siis tõesti nüüd, sest sel palve momentil tõesti, siis ei olnud enam tähtis, kes seal kõrval lauas kuskil istub või midagi, siis lihtsalt ta oli ja kõik. Ja niimoodi panen ma hommikuti, nagu ma tavaliselt olen arjunud, ka täna hommikul muide. YouTubist tuleb üks imeline laul, One Day at a Time. Ehk meie keeli siis üks päev korraga. Ja selle saatel ma tavaliselt hommikul nii see enda, kui oma armsad, oma lähedased, oma kallid sõbrad, kaasa arvatud teid, asetan selleks päevaks jälle tema kätte hoiule. Ja nii panen ma selle hommikul ka selle mängima ja küsin ikkagi, et miks ma on nüüd nii moodi see olemine. Et isa, aita mind, ma ei saa aru enam. Ja tol hetkel, kui see muusika mängib ja ma niimoodi palun, telefon piusotab. Ja kui siis tuleb sõnum, et suur tänu selle eilse kohtumise ja kõige eest, et siis oli vastus. See oli imeline. Et siin ütlen ma aamen. Ja ütleme nii palju lisan, et jah, öeldakse, et julge peale hakkamine pidi olema pool võitu. Aga teadki seda, julge peale hakkamine küll, aga julge peale hakkamine võib ka vahest tõesti midagi ära rikkuda. Aga kui see julge peale hakkamine on koos Jeesusega, siis ei ole mitte pool võitu, vaid nii nagu me lausime, sinuga koos ma võite näin.